Укхаза Къуръан чу мишта нийсденна да ИбрахӀим пайхамарга, Ӏалайхи ссалам, Дала дӀакхайка аьнна. Акхар ма йоахий, гаьнарчунга кхайкача ширк да. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам, гаьна дола оахазарчунга кхайкав. Цхьан пайхамара ширк тӀадилла дин чу ара ма валий саг. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай мехка ва тӀехьарча хана даьржа латташ хӀама да-кх истигӀасат цхьаккха бехкам боацаш ширк да яхаш. Эггара хьалха истигӀасат фу яхар да ха деза. Фу яхар да из истигӀасат? Лоацца аьлча, эрсий меттала аьлча, просьба о помощи яхар да из. То есть просьба о помощи ширк да йоах цар. ШоллагӀа ширк фу яхар да ха деза. Фу яхар да из ширк? АллахӀаца цхьаькха цхьа Даьла ва аьнна дог тийша хилар да из, Далла лорадолда вай цох. ТӀаккха истигӀасат цхьаккха бехкам боацаш ширк да яхачарга дӀахаьттача, хӀана ях аз аьлча тӀехьа, цар оал-кх кхайкар ширк да. МоллагӀа дола кхайкар ширк да оал цар. Цар дувцар малагӀа дар да? Гаьнарчунга, веннарчунга, дӀахозаш воацачунга. А из цар отташ дола именно уж условеш, уж бехкамаш, гаьнарчунга, веннарчунга, дӀа ца хозачунга, царга хьо дӀакхайкача тӀехьа, цхьаккха без исключения, хьа нийят цӀена дале а, деце а ширк да оал цар. Из Къуръана духьал да, Къуръана чу хьадоагӀа аята духьал да из. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. Вай пайхамарга йоах, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах, хьоахаде Ӏа ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам, АллахӀага аьнна: Везан Даьла, бӀаргадайта сона динаш дола хӀама хьай дийна мишта да. قال أولم تؤمن. ТӀаккха Дала аьлар ИбрахӀим пайхамарга, Ӏалайхи ссалам: тешаш вий хьо? قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. Ва са Везан Даьла, тешаш, хӀаьта а бӀаргадайта сона динаш дола хӀама хьай дийна мишта да, сона дагатем хургболаш. قال فخذ أربعة من الطير. ТӀаккха Дала аьлар ИбрахӀим пайхамарга, Ӏалайхи ссалам: диъ оалхазар хьаийце, فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. Уж хьога дӀахьобаде, уж доттаде хӀара лоама тӀа. Уж доттаде хӀара лоама тӀа, царех хьадаьха доакъош Ӏодохкаде Ӏа. ثم ادعهن, цул тӀехьа дӀакхайка царга, يأتينك سعيا, хьо волча сиха хьадоагӀаргда хьона уж оалхазараш. Аьлар-кх вай, истигӀасат цхьаккха бехкам боацаш ширк да яхачарга дӀахаьттача, хӀана ях аз аьлча тӀехьа, моллагӀа дола кхайкар ширк да оал цар. ТӀаккха моллагӀа дола кхайкар ширк хилча, укхаза Къуръан чу мишта нийсденна да ИбрахӀим пайхамарга, Ӏалайхи ссалам, Дала дӀакхайка аьнна. Оалхазараш дӀа а кхайкар, уж оалхазараш хьа а даьхкар. Дала дӀа а кхайка аьлар цунга. Акхар ма йоахий, гаьнарчунга кхайкача тӀехьа ширк да. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам, гаьна дола оалхазарашка кхайкав. Акхар йоах, веннарчунга кхайкача тӀехьа ширк да. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам, динаш дола оалхазарашка кхайкав. Акхар йоах, цхьаккха хьа нийят цӀена дале а, деце а, хьо АллахӀ хьо тешаш вале а, кхычох хьа Даьла веш хьо веце а, цӀена хьа нийят хьо дале а, нийят хьа долаш хьо вале а, хьо дӀакхайкача тӀехьа, просто дӀакхайкарца мушрик ва хьо, йоах. Дала лорадолда вай. Уж правилашца, цхьа оттаяь правилашца ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам, Ӏочухьежа ма хулий хьа чича. Дала лорадолда, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам, ширк даьд ала дезаш хул хьа. Цхьан пайхамара ширк тӀадилла дин чу ара ма валий саг. Вай фу йоах, ахьлу сунна вал джамаӀа? Саг кхайкаш хилча, гаьнарчунга, веннарчунга кхайкаш хиларий саг, масала? Нагахьа санна из кхайкарчунна божественность дӀалуш хулий, тӀаккха ширк да йоах вай. Божественность дӀалуш ца хулий, тӀаккха ширк дац йоах. ХӀа, Къуръан аятах хьакхетаду-кх моллагӀа долаш дола кхайкар ширк ца хилар. Укх Къуръан аятах хьакхетаду, гаьнарчунга хьо кхайкача тӀехьа, цунах божественность дӀа ца лой, из ширк ца хилар. Укх Къуръан аятах хьакхетаду, веннарчунга хьо кхайкача тӀехьа, цунах божественность дӀалуш ца хулий, из ширк ца хиларга. Мишта ховлда дешаза бола наха кхайкар ширк мича хана хул, мича хана хилац? МоллагӀа йола Ӏамал ширк мича хана хул, мича хана хилац? Ховлда нагахьа санна вай Ӏибадат яхаш дола хӀама, Ӏибадат яха хӀамий определени къаьгга вай дӀаоале. Имам ат-ТӀабари ва салафех волаш, деррига уммато къоабалвеш. Цо белгалдаьд вай Ӏибадат яхар фу яхар да ший тафсир чу, «إياك نعبد» аята толковани чу метте. لك اللهم نخشع ونذل ونستكين. Везан Дала, хьона ӀотаӀа да тхо, хьона мутӀахьа да тхо. إقرارا لك يا ربنا بالربوبية. Хьона Даьла хилар мукъарло деш, хьона Даьла хилар признавать деш, хьона Даьла хилар соцадеш, дог тийша долаш хьо Даьла ва аьнна. Из да. Ӏибадат яхар. إياك نعبد, хьона мара Ӏибадат деш дац тхо яхар. Фу яхар да из? ӀотаӀа хилар, мутӀахьа хилар, кхераш хилар, Даьла вайна дог тиша волаш. Тхьовра хьоахадаьр вай из истигӀаса цхьаккха бехкам боацаш ширк да яхачар. Цар шоай оттаяь правилий. Цу тӀагӀолла да ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам, оалхазараш дӀакхайкача хана, Дала лорадолда вай, ширк даьд ала дезаш хул цар. Ер я ахьлу сунна вал джамаӀа нийса правил ер я. Саго хьаеш йола Ӏамал, масала, кхайкав из, моллагӀа кхычунга кхайкав из, гаьна хилва из, юхе хилва из, венна хилва из. Цо деш дола из кхайкар дий, из кхывар Даьла ва аьнна дог тийша хуле, Ӏибадат хьа а хиле, тӀаккха ширк яхача дӀачудоал из, ширка разделча тӀаккха дӀачудоал из. Из ба ахьлу сунна вал джамаӀа никъ. Ер ба салафий никъ, ер ба дин мазхӀаба никъ, ер ба укх никъа духьал еш Ибн Таймия мара хиннавац, цун мутаӀалимаши, кхы а цхьа 500 лет долаш Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаби, цунна тӀехьа Ӏобаьхкараши. ДӀахо ахьлу сунна вал джамаӀа мел вола Ӏалам саг укх манхӀажа тӀа ба. Итог фу я? МоллагӀа дола кхайкар, независимо из кхайкар гаьна вале, венна вале, моллагӀа дола кхайкар ширк хилац. ХӀана да, хӀана аьлча, моллагӀа дола кхайкар Ӏибадат хилац. Ӏибадат яхар фуд аьлар вай? ӀотаӀа, мутӀахьа хилари, Даьла ва аьнна дог тийша волаш. Из кхайкар, саг, моллагӀа саг кхайкача хана, из Даьла ва аьнна дог тийшар цига нийслой, Дала лорадолда вай, тӀаккха Ӏибадат хиле, тӀаккха ширк яхаш дола хӀама дӀачудоал из. Ширк яхар фу яхар да? АллахӀаца цхьаккха Даьла ва аьнна саг дог тийша хилар, Дала лорадолда вай цох. АллахӀу Ӏазза ва Джалла бокъо котъяккхалва. АллахӀу Ӏазза ва Джалла бакъдола хӀаман тӀа нийсдолда вай. АллахӀу Ӏазза ва Джалла ширк доаца хӀама, ширк да алара лорадолда вай. والحمد لله رب العالمين.